ke kopa ho ikokobetsa umoya oyingcwele tlasa moya o halalelang umoya omnintsi kule ndawo moya o mongata sebakeng sena moya weqiniso moya wa nnete dwala phakade oh Jesus dwala elimiyo Modimo wa emeng jwalo okwesibini sa bobedi cela ukukuhlonipha mama kopa ho hlompha nna hloniphe the unstoppable woman unstoppable woman siyathoba mama umthetho ke a kokobetsa mme okwesithathu sa boraro ndibulisa amagorha ke dumedisa asebabumkanini bamazulu ho mahodimong into ezathathi isigqibo ngelinye ilanga dintho tse nkileng kano zathi kuyana da re pula yana zathi kuyakhithika wa ba o kgetheha zathi siva kabuhlungu ga re utlwa bohloko kodwa ukristu inkomo empa Modimo o phodiso wa phela ndibulisa oomama bethu ke dumedisa bomme niyanisinda kasela la nkimela baratuwa siyavakala uba size enkonzo wa utlwala wa le kereke ya batho ba o rwetseng ndicela iinyembezi zakho ke kopa dikeledi tsa hao uzuzithatha uzifake phakathi kwetshekasi o di nke o di kenye plastikeng uzishiye phanga o di sie ka ntle and xa uphuma ha o tswa mo ungayijongi nalaa o plastic ska ba e sheba plastikeng ubeke nempilo o tswele pele ka bophelo ukristu inkomo Modimo ke morena wa mophodiso wa rona singabazalwane re le baratuwa ka morene oomama re le gxebe bomme sonke kaofela zange sithenjise ukunabela ebhotolweni tshepisa ho mamela Kumele jwale ukulanda lo mlando kancinci ke kopa ho lata molato ona ukwenzela uba umama azi-understand mme a itsebe hore yena ke mang mos sakhiwe ngento eportable re awe ka ntho into encinci enyane fela asakhiwanga ngomhlaba a uwe ka mobu into engcolisayo ntho e semakala sakhiwe ngento engaphumi ewe ka thasafo be It can't break you re go phela wakhiwa ngembambo re auwe ka kgopo laa mbambo kgopo yeno e tshitseng ho Adamu yazofakwa kuyo ya kenya ho wena kwakufakwa i-wisdom ho lokela wisdom kwakufakwa ne-strength ho lokela strength e matla ungabi bhetyebhetye ho ska ba tepetepe ungabi bhetyebhetye o ska ba tepetepe bayasililisa bona ba re lisa bona bayasililisa ba re lisa bona kodwa we are unstoppable ke sigudluleni ke kopa re huhluleng izisekelo zasemkhathini dihao tsa mehareng asizova ngazo ha re nka tsona asizova ngazo ha re nka tsona cela umkhathi sike ke siwunyaka kopa ona jwale mohareng a seketsekile ha re utlwa ona Jesus. baratuwa ngomama re bomme sisuke ezindlini zethu re tlile malapeng a rona sithe sizokhuphiswa re itse re batla stress cela sixhentse ke kopa re khense ke singqungqeni re ikhithe sixhentse unongelemba re ikhithe enongelela azawundiva ngcono le tla nkutlwa maxhosa nizayithatha apha kuthi le tla enkathena ho nna niyibambe esinqeni le itshware thekeng niyikhwele istafu le ipalame staff ndiyaqonda bakhona amaxhosa noba babini ke a sho a teng maxhosa a mabedi a kodwa mararo kwathixo into iyahlanga empa ha modimo a kopana akho nto engahlanganga ha ona ntho e sa kopaneng hey abanye abambonanga imiqondiso
makhosikazi Barebo mdala. hibambeni nani magorha sebukumkanini hibambeni. Amen. Wow yini na thambe dala kade bemkhwahlaza thiza dala kade bemqongqo wena ukade unethwa zimvula wena ukade ukhonkothoa nazizinja qhuqhe nqwelo yogoduka aphe xela uqwili ntandini mazindini emakhanda masabayikhuza ukuhlabi ngekahlabi ngila ngophondo gabule bhejana bethi ubuye emakodwa kwamthembu bavile bepeqa beloqa besenza amaqashiso ngempilo yakho bambi bethi bakuxuntsule enyameni uzojika kodwa ndabona into engumangaliso kuwe wakrota wagxelesha ngemva mazembele mide mazembele ibhonqile besithi ukuxuntsulile ukukhula ndakubona usinda kwizikhukhula ezinamendu xalanga ndakubona usinda kwizikhukhula ezinamandla ngaphezu kwengonyama ithi inzwakazi kuwe hlala kuKristu kunembuleke ibavile beloqa besithi you are a divorcee. It is wakazi mandithi kuwe. It wasn't your fault. It was your journey. You to have a story to tell. Ungena ubufaka. Ubuqokelela ubufaka. Ibavile kuhlaleni bekuphikameli. That you are a single man. It is wakazi. Hlala kuKristu kunembuleke. It is wakazi susola. It wasn't your fault. It was your journey for you to have a story. It is what as man to if you are a woman of God, see another woman wearing a bright underpants under a white pant. Don't make a nothing talk about it. Instead, tell her to wear the darker one next time. When you see another woman stuck lipstick on her teeth, don't make a joke about it. Instead, help her. Remove it. If you are a woman of God, see another woman wearing the broken hair, don't make a joke about it. Instead, give her super glue. Jesus. Amen. Ithinzwakazi xa nibabona amakhosikazi senibaxalele ngabantu bancumo luhle. Ithinzwakazi xa nibabona amakhosikazi senibaxalele ngabantu babuchopho buchule. Ithinzwakazi xa nibabona amakhosikazi senibaxalele ngabantu banhliziyo zine. Amen. Ithinzwakazi manthethe nawe leduku ithweleyo ayoyohomba thatha amanyundululu womyeni wakho thatha amanyundululu nakho ithinzwakazi mandikuxelele ayikho egqitha ithinzwakazi hlala kuThixo kunembuleke ithinzwakazi kholwa kuThixo yena yedwa umhle. Ithinzwakazi hlala kuThixo yena yedwa ngumahlalutye.
ukutya. Ya. Ithi inzwakazi hlala kuThixo yena yedwa ngumongameli. Ya. Mandingabi mde. Akho. Umbengo uyawucimule.